Алейкум, багъалы къарачай-малкъар алан миллетим. Барыгъыз билгенликден, бюгюнлюкде Украинада Россей къыралны сейирлерин къоруулай аскер къазауат бардырады. НАТО аскер биригиу кюч салып къатышханы себепли, къыралны ичинде чакъырылыу бла аскерни жыйыу жумушла башларгъа буйрукъ берилгенди. Бизни миллетден да кёп жашха аллай чакъырыу къагъыт келгенди. Айгъай да, аны бла байламлы кёп тюрлю соруу да, чакъырыу да чыкъгъанды. Аны себепли быллай видео халда мен да ол жумушну юсюнден къауум сёз къошаргъа излейме. Тынгыласагъыз, разы этериксиз, мен да бир акъылымы айтайым. Адам улусуна къыямадан къалса, уруш болур бек осал зат. Алай бир эс бёлейик, нек башланды бу къазауат? Тюнене жашырын келе эселе, къыралыбызны къуршалай, Россейни къуршалай, бюгюнлюкде бары Запад къыралла бетлерин ачхандыла. Мени акъылыма кёре, тюнене ангыламагъан бар эсе да, биринчи башлагъан заманда къырал таматала бизден кёбюрек билип, бу немени, бу аскер жумушну башлагъанда ангыламагъан бар эсе да, бюгюн аз болур ангыламагъан. Нек дегенде, бюгюнлюкде ол Запад къыралла, къайтарып айтайым энтда, бетлерин ачып, ачыкъ айтадыла, Россейни чачып, чачып тюгетип, бюгюн Россейге саналгъан жерде 20 бла 10 хуртдакъ къырал къураргъа, энди бу Россей болгъан жерден Западха баш кётюрюрча къырал къоймазгъа деп. Карталары хазыр, къуру Шимал Кавказда юч къырал этерге умутлудула. Бу жумуш бюгюн башланмагъанына шагъатха уа, эсибизге тюшюрейик чечен урушланы, андан сора кёп жылланы баргъан террор биз жашагъан жерледе. Ол затла, къырал чачылыулу жумушлары бизге керекмидиле? Керекмиди ол къазауат, бир-бирин союу, бизни эллерибизге киргени, бизни миллетлерибиз тёгерек бла къазауатха кирирча аллай болумла бизге керекмиди, бизни гитче миллетибизге? Аллах сакъласын Россей тентирегенден ансы. Не кюн келлигин бирибиз да билмейбиз, алай иги кюн а келлик тюйюлдю. Къайры кимни тюбюне тюшеригибизни киши билмейди. Чечен урушдан сора тышына кетген жюз мингле бла дертчиле, Черкесия къурайбыз деп, бизни миллетге да сормагъанлай, бизни да ары сугъуп тургъан малгъун кёп. Керекмиди ол бизге? Бир да башы кетип тургъан болмаса, къарачай-малкъар миллетде аллай адам табылмаз. Келмесин бизни юйлерибизге, сабийлерибизге къазауат. Алай эсе, аны ангылай эсек, Россейни чачдырмайма, малтатмайма деп, къырал тамата буйрукъ берген эсе, чакъырылгъан адам эрча сюелирге, миллети, къыралы да ёксемерча борчун толтурургъа тийишлиди. Бюгюнлюкде ма былайда къарындашларыма айтайым, бир тиширыу бир жары чыкъмасын, жашымы, къарындашымы къоруулайма деп. Бек биринчиси, аны ючюн а бир тюрленирик тюйюлдю. Алай юйюне да, сабийине да, миллетине да тамгъа уа саллыкъды. 10 жылладан, 20 жылладан, 20 бла 10 жылладан да айтыла турурча миллетге тарыхда аллай тамгъа салыргъа къоркъуу барды. Бизге ол керек тюйюлдю. «Не наша война» деп баш къайнатханла да бардыла, табыладыла аллайла да. Ала не сатхыч тыш къралгъа ишлегенле, не да акъылы болмай, аллайлагъа тынгылагъанладыла. Бизни ата-бабаларыбыз Россейге ант бла къошулгъандыла. Бир кере да сёзлерине кертичиликни бузмагъандыла. Биз ала бла ёхтемленип жашайбыз бюгюнлюкде да. Бизни бла туудукъларыбыз да ёхтемленирча, биз да аллай жашауну ётсек тийишлиди. Тарихде кишилик сёзюне, ишине кертичилик къалады. Миллетибиз жалгъан дау болмаса, дау айтырча бир атлам этмегенди. Ма бир малгъун «Кавказ ликбез» деген телеграм бетде жазады: ата урушда дезертирлери кёп болуп, чечен, урус, къарачай-малкъар халкъла аны ючюн кёчюрюлген эдиле деп. Алай архив къагъытланы кётюрген кёрлюкдю, малкъар халкъны ючден бири чакълы миллетни саны урушха кетгенин. Бизге бюгюн ким жалгъан дау айта эсе, ол аны бетиди, аны бети болсун. Биз а ата-бабаларыбызгъа тийишлиликде кёргюзтейик кесибизни. Бизни туудукъларыбыз бизни ючюн башларын эжишге иймезча, андан да экиси ёхтемленирча этерча. Аллах кюч-къарыу берсин бизни барыбызгъа да. Ыразы тюйюлме урушха, ийнаныгъыз. Путин да ыразы тюйюлдю, буйрукъ ол берген эсе да урушха, анга да ийнаныгъыз. Ол да борчун толтура, мен къралны таматасы эсем, мен къралны къолгъа алып, жаш тюгетип кетерик тюйюлме деп, ол акъыл бла сюелгенди бу жолгъа. Бизни да борчубузду анга билеклик этип, биз да миллетибиз бла къолдан келген сюелирге бизни да борчубузду. Бир жашыбызны да, кечерсиз, иерик тюйюл эдим. Жаууму жашын да иерик тюйюл эдим. Бир урушха да. Алай бюгюнлюкде бизни тёлюге ол уруш болгъан эсе, сынау болгъан эсе, даражабызны тюшюрмегенлей, тийишли ётейик сынаудан. Аскерге баргъанла уа, ала барыбыз ючюн барадыла. Миллетибиз ючюн барадыла, ата журтубуз ючюн барадыла, къралыбыз ючюн барадыла. Кеслери ючюн бармайдыла. Сора бюгюнлюкде ала жанларын къолларына алып, ёлюмню кёзюне къараргъа бара эселе, бармай къалгъанла, ата журтда къалгъанла, юйлеринде къалгъанла борчлудула бюгюн ма ол ары кетген жашланы ахлуларына кёз-къулакъ болургъа, къолдан келгенича болушургъа, сый берирге жашларын къазауатха ийип тургъанлары ючюн. Аны юсюне уа ары барып къайтхан жашларыбызгъа тийишлисича сый берирге керекбиз. Ол бизге борчду. Къыйын жумушду. Ёлюмню кёзюне къарагъан, ол кертиде да ёткюр адамла къараялалла. Кертиде да деменгили адамла къараяладыла. Кеслерин да аллай къазауатда тийишли тутуп, деменгили адамла къайталадыла. Аны себепли биз ары барып къайтханланы алагъа башха кёзден къарай, башха даража бере, алай барыргъа керекбиз. Бир да болмаса, биз урушха баралмасакъ да, баралмагъанла анга окъуна тийишли болайыкъ, ма ол баргъанлагъа сый-даража берирча анга тийишли болайыкъ. Заман ётер, тарых къалады. Миллетибиз, жашларыбыз тарыхда тийишли жеринде барырча Аллах кюч-къарыу берсин. Баргъан жашларыбыз, Аллах болушуп, сау-саламат, барыбыз ёхтемленирча ат бла юйлерине къайтсынла. Бары бек тилеригим, баргъан жашла, ненча жаш кетсе, анча жаш сау-саламат юйлерине къайтсынла. Аланы къууанчларына тюбер кюннге Аллах барыбызны да жетдирсин. Къралыбыз хорласын, къралыбыз бла ёхтемленейик, кърал бизни бла ёхтемленсин. Аллах разы болсун тынгылагъанла. Ангыласагъыз, бек разы боллукъма. Миллетибизни къайгъысын этейик, миллетибизни сыйын кётюрейик, миллетибизни башын эшикге жибермейик, миллетибизни тарыхда ариу ыз бла къояйыкъ. Ата-бабаларыбызгъа тийишли жашайыкъ, сабийлерибизге, туудукъларыбызгъа тийишли ыз къояйыкъ.